Krásný den, jmenuji se Kateřina Lusková, je mi 35 let. Jsem z Výškova, mám dvě děti a pracuji jako floristka. Do soutěží jsem se přihlásila, protože preferuji přirozenost a krásný úsměv před daným symbolem a ideálem krásy. Mé soutěžní číslo je 1. What y'all know about a supermodel? Fresh out of Elle magazine. Buy her own bottles. Look, pimp juice, I keep him on. Bad than a mother. Oh, say you're a bad girl. If you're a bad girl. Oh, players, when you see me, act like you know me. I keep a dollar worth of dimes. No pimping ain't easy for all my chicks in the club. Who knows how to cut a rug? If you're a bad girl, give me bad girl. Work me, baby, shaking it the way I like. I'm ready to be bad. I need a bad girl. Say yeah, give me bad girl. What sexy lady? Now I've seen a lot of